Nyob zoo na cov phooj ywg na yom. Ob hnub no mas ntshe muaj tej tus tib neeg noj tsis qab pw tsis tsaug, ntshai ru rwg los yog lub siab ntshai tuj toog hais tias tsam muaj nyob nyob muaj neeg tuaj ntes yuav mus hauv nkuaj. Nyob zoo na. Ua cas yuav ua rau tej qhov tas laub ntxiag no ne yom. Nyob zoo na, hnub no kuv tus ntsiab muag laib dig muag ntawm no yuav rov qab tuaj tham ob lo lus na. Siab ntev na, seb kuv tham txog leej twg. Ua tib neeg nyob cas yog muaj tej tus tib neeg ua dab tsi tsis nco xav li tiag. Kuv thiaj xav tias kuv yog ib tug nej yom, yav tag los nej yog ib co neeg cem cem kuv hais tias kuv mas tsis txawj xav li, twb tsis pom kev los niam tawm tsam tus ub tus no tsis nco qab xav paus ntsis lus. Kuv xav tias nej cov neeg ntawm nej, nej yog cov ntse ntse es nej ua dab tsi nej twb thoob tshib tso nrog tshaj plaws no, nej puas tau taub lo lus no na? Hais tias yog ib lo lus zoo no yom, es nej lub hlwb twb xav thoob thoob lawm los yog tsis tau xav thoob no na? Cov me phooj ywg yom, tus me phooj ywg Pheej Hmoo Yaj, nyob zoo koj, tau ib ntus no cas kuv yuav nco koj ua luaj li. Txhawj los kuj pab txhawj koj thiab. Txhawj koj lub neej mas kuv tsis txhawj, tab sis kuv txhawj qhov hais tias nyob rau txoj kev cai lij choj no na. Nco koj tiag tiag, yog ib ntus no mas kuv mas nco tshaj plaws. Kuv yog tus koj xub tuaj muab kuv tawm tsam, tab sis mas zaum no kuv mas nco koj tiag tiag lauj. Nco tiag tiag lauj yom. Mas kuv yuav hais no na, yuav tsis hais ntau yom, nej yeej paub zoo tias kuv tuaj hais txog dab tsi lawm na yom. Pheej Hmoo Yaj no yom, tus poj niam khiav mus pem Suav ces nej yeej paub na, cov phooj ywg yom. Cov tsis tau paub no los ho nkag mus saib thiab. Ho nkag mus saib thiab, kuv yuav tsis muab lawv cov ntsiab lus coj los tso thiab kuv yuav tsis muab lawv tej duab coj los tso rau kuv zaj lus no ib qho li na. Kuv hais kuv zaj tseem tseem xwb os. Tab sis mas kuv hais mas yuav tsis cuag lawv hais thiab kuv yuav tsis hais tag tag lawv cov lus thiab. Kuv hais tej qho me me ua tshuaj hais tias zoo li nej twb yuav paub cas nej ho tsis paub sub li no xwb os. Ces ob hnub ntawm ib na yom, ob peb plaub tsib hnub ntawm ib na, lawv tias plaub tsib no ces cuaj hnub, ho ob peb plaub no ces xya hnub na, peb thiab plaub no ces xya hnub na yom, ho ob peb hnub ces tsib hnub na yom. Ces ob nyuag peb hnub ntawm ib tsib nyuag hnub ntawm ib na. Ces Pheej Hmoo Yaj na yom, tau khiav, tus poj niam tau khiav puag pem Suav teb los yog Suav chaw no. Mas vim yog tus Pheej Hmoo Yaj ntawm no, nws ua ua laib ua ua hluas no yom, ces nws tus poj niam siab tsis tshua loj thiab. Tej thaum mas siab loj dhau qhov siab loj lawm ces kuj ntev tsis tau lawm thiab ces nkawd muaj nkawd teeb meem li cas mas peb tsis paub yom, ces peb tsis txhob mus kis toj kis pes tab sis mas yog hais me ntsis li no xwb, ua cas yeej muaj tsis muaj ntau los yeej muaj me me txog txij poj niam khiav pem Suav na yom. Ces txhob tu siab na yog na, Pheej Hmoo na. Qhov no peb yeej pom koj poj niam hais yom, ces koj poj niam na thiaj li khiav kiag pais pem Suav los. Mas koj poj niam cov lus hais tias koj ua ua laib li, koj ua ua hluas li no yom. Tab tom koj tseem ua hluas los koj yeej tseem hluas thiab ne yom, koj tus poj niam hais li, tus niam tij hais li no yom. Ces koj poj niam twb khiav pais pem Suav lawm, ces koj tsis nkag siab no yom, xyov tias nws khiav nws pem Suav los tias nws khiav nws ua twg los tias nws khiav pais niam tais yawm txiv pais nkaum rau tus dab laug npawg tus kwv tij kwv npawg twg lawm xwb los koj tsis paub, koj tias khiav pais pem Suav no ces koj tawm tau tuaj muab tus muam Hnub Lauj los yog li cas tshaj tawm ces xov xwm 52 neb ua haib li haib ces yus thaum ntawd ces thiaj nrov txog tus muam, tus muam no thiaj li tawm tuaj hais saum Facebook no yom, tawm tuaj xa lus rau saud ces lawv thiaj muab tso tib laug yeej lawv tshooj YouTube ces kuv thiaj pom. Ces txog thaum kawg tus muam no ua hais heev tuaj ces koj teb tsis tau los puas yog? Tus muam ntawd hais tias koj muab tau pov thawj qhov twg los hais no ces koj cia tsis tuaj teb li, teb mas, yus yog txiv neej yog teb rau peb saib mas, txawm tias muab tau thiab tsis tau los teb rau peb saib li tiag. Cas tsis teb li, teb kom muaj ceem tshaj plaws mas. Tab sis mas kuv yuav tsis hais ntau na yom, kuv hais xav tias tej zaum koj yuam kev los npawg. Koj yuam kev los, txhob ua li no. Qhov no mas koj puas nkag siab hais tias raug txoj kev cai lij choj lawm hais tias koj muab lub txim no pov rau lawv ev sab heev lawm na. Mas o, ib qho tiag tiag yog tus muam no yog ntshe nws ho yog nws khiav pais nyob pem Suav nws tsis muaj txoj cai yuav los nrog nom Nyab Laj sib tham lawm xwb na, nom tswv Nyab Laj sib tham lawm xwb os. Kuv hais tiag tiag no qhov no na yog thaum kuv dag ua tas lov ntsuav ces kuv dag thiab os, tab sis thaum kuv hais tiag ces kuv yeej hais tiag na. Tseem ceeb yog tus muam, koj hais tias coj koj tus poj niam pais nyob pem Suav teb Suav chaw lawm, yog ib tug maum dev coj cov ntxhais Nyab Laj no mus qhov ntawd mas, cov ntxhais Hmoob Nyab Laj no mus qhov ntawd mas tej zaum koj hais tias yog nws no, qhov tiag tiag txawm yog nws thiab tsis yog no los koj tsum muab kom tau pov thawj os. Ib yam peb hais tias ntes tub sab ces ntes kom laib no na yom, ces ntes kom laib thiaj muaj caij hais no na. Es koj twb ntes tsis tau tau, koj twb mus hais nws ua ntej lawm mas nws tsis tau muaj txoj cai ntawd xwb os. Yog nws muaj txoj cai hais tias yog nws txhob khiav pais yuav txiv pem Suav, txhob khiav pais pem Suav ces nws tseem nyob teb chaws Nyab Laj no ces koj muab nws tso moo li ntawd na, ces nws muaj txoj cai nrog nom tswv sib tham ces koj mag nkuaj kiag ntawd hauv npawg ho. Ua dog dig no dab tsi, koj neeg ib lawv hais tias paub tab se 20 tawm xyoo xwb, paub tab no lawm koj twb 30 tawm xyoo lawm npawg lawm. No, no mas kuv hais mas koj yuav chim thiab tsis chim los kav liam, koj xav tias tawm tuaj tawm tsam tus niag ntsej muag dev no zoj no los tawm tuaj, tsis tawm no los kav liam na. Koj nyiam ua cas kuv yeej tsis ua cas, koj nyiam ua cas los kuv yeej zoo siab tag nrho tib si. Tab sis mas kuv hais rau qhov muaj tseeb xwb os, kuv yeej tsis hais ib qho ntxiv tshaj lus tsawg thiab. Nej cov lus twb ntau dhau tab sis kuv tseem muab hais tsawg lawm xwb thiab os. Kuv qhuab qhia koj me me xwb os. Mas kuv xav hais tias lwm zaus ua dab tsi mas ua tib zoo saib no yom, ua tib zoo saib. Yog hais tias koj ntes kiag tau nws lawm tiag tiag, twb tsis yog hais tias koj yuav nrog nws sib ceg sis koj yuav muab nws tshaj tawm na, peb mam li nrog koj tshaj tawm tib si na. Es tsis tas koj ib leeg koj yuav muab tshaj tawm tias na, tus maum dev no nyob pem lub zos li no li no, nws yog cov tus tib neeg ntxias peb cov teb chaws, cov ntxhais nyob ntawm peb teb chaws Nyab Laj ntawm no mus li no, mus pem Suav li no li no mas yog tus maum dev no coj li no no, tsis tas ntxias li, tsis tas hais li ntawd li. Txawm hais tias nws yuav ntxias pes tsawg tus mus los nom tswv lawv twb ntes tsis tau tau ne. Es koj muab nws tshaj tawm no, ces yog nws tsis muaj txoj cai nyob teb chaws Nyab Laj no lawm xwb, yog nws tseem muaj txoj cai tias nom Nyab Laj tseem tuav rawv nws taub hau neeg ces koj mag nkuaj kiag. Peb yuav tsis pom koj tawm hauv YouTube los tawm tsam los yog los ntxias noj, los siv koj lub paj hlwb koj hais tias kuv mas pab tus no rau tus tod, tus pem rau tus nrad, tus hauv rau tus saud no lawm lauj npawg lauj. Lawv tias nej yog cov neeg txawj txawj siv hlwb ces nej siv hlwb no ne yom. Ces hais tias kuv pab tus niam tus txiv no, ho tej thaum yus twb tsis muaj hauj lwm, tej thaum yus twb tsis khoom, tej thaum yus muaj tej qho hauj lwm yus ua yam ceev, ho tej thaum yus muaj tej qho hauj lwm hais tias yus nyob kiag xwb yus tsis muaj tswv yim los yus tseem tias tseem mus pab cov neeg txom nyem, cov neeg tuag tes tuag taw dig muag ceg tawv ruam lag ntseg lawm lauj. Tseem mus dag li tseem mus tshaj tawm rau hauv YouTube kom Hmoob Meskas tias nws tseem mus pab lawm tiag no thiab lauj. Vim nej cov neeg yog cov neeg siv hlwb no yom. Tab sis mas cov neeg txom nyem ntawd lawv tsis pom dab tsi lawm, vim ho nej yog cov tib neeg uas mus pab leej twg lawm ces nej thaij du lug rau hauv YouTube ua si kom nej muaj koob nrov npe ne yom. Tab sis mas qhov nej tsis thaij rau peb pom no mas txhais tau hais tias dag lawm, yog yuav ntxias noj ntxias haus thiab yuav yus lub koob lub npe zoo, tiam sis mas qhov tiag tiag zoo li no. Lawv mas lawv, ho peb mas kuv mas cov tib neeg hais lus coj zoo kuv yeej paub, cov tib neeg dag noj dag haus kuv yeej paub li tiag. Tsuav nrog kiag kuv tham lus ib kaum tawm nas this xwb ces kuv paub kiag li lauj. Mas nej yog cov tib neeg zoo li no xwb, mas nej tos ib qho kom tseem ceeb tias qhov twg lam ua mas ua. Lub txim no yog ib lub txim tuag lawm lauj, koj pov ib lub txim tsis zoo rau ib tug muam los ib tug tib neeg lawm lauj. Lub txim no ces kuv hais kiag tias koj pov rau kuv ces kuv nyob Nyab Laj teb no ces kuv muaj cuab kav ntes tau koj mus kaw, tab sis yog tus muam ntawd nws tsis nyob Nyab Laj teb, nws khiav pais pem Suav lawm. Txawm nws yuav khiav thiab tsis khiav los kav liam nws, es koj tsis txhob muab nws cem li no, koj tsis txhob muab nws tshaj tawm li no na. Koj muab pov lub tshaj tawm no ces koj muab pov kiag tsab xov xwm no ces leej twg ntsib nws los ua niag ntawd ntes tib neeg mus pem Suav no ces nws tau lub npe tsis zoo tias nws chim heev os. Tab sis mas kuv xav tias nws siab ntev heev lawm na. Koj yog ib tug tib neeg koj ua tib zoo xyuas mas npawg, cas koj ua tsis zoo xyuas li. Hnub no xa tsab xov xwm tuaj saib koj kuv nco koj tshaj plaws lauj. Ces yog tus muam no na, nws nyob nws tsis paub tom twg, txawm tias nws yuav nyiag pes tsawg tus mus muag los lawv nom tswv ntes tsis tau ces koj txhob rawm hais. Ho txawm koj hais los yog mus kiag kev cai lij choj ces koj yuav tsis tau ib qho cai dab tsi li, yog koj hais saum YouTube ces koj thiaj khav tias koj txawj kuv txawj, kuv thiaj khav tias kuv txawj, koj thiaj khav tias koj txawj, nws thiaj khav tias nws txawj xwb, tab sis mus kiag rau teb chaws, ib yam lawv tias teb chaws lawv tias nom loj los yog muab txoj kev cai lij choj tsim tawm rau sawv daws siv ces koj tsis muaj ib qho qab ntxhiab dab tsi li na, vim yog lawv siv kev cai nom na yom. Tsis tas hais ntau koj yeej paub na yom. Kuv tsis tas yuav hais ntau, tej nyuag lus no kuv yeej paub tias koj yeej txawj lawm, txaus lawm koj lawm, mas tsis txhob ua li ntawd lawm xwb na. Vim yog koj tus poj niam na nws yeej hais tias koj ua hluas tau ib lub xyoos mas koj ua hluas heev tshaj plaws no lauj. Koj ua hluas heev tiag tiag li mas koj poj niam ntev tsis tau, koj poj niam thiaj chim chim siab nws thiaj khiav mus nraim rau ub rau no, nws khiav mus tsis yog nws khiav koj, nws khiav mus kom kaj siab kom nws zoo siab nws lub siab nqig nws rov qab los. Tej thaum mas nws khiav mus seb koj puas hlub nws xwb na. Rau rau siab hlub poj niam mas nej cov tub laj tub lig uas nej cov tub qav qav tub num Hmoob Meskas cia cia siab hais tias mus pab tu peb tu nrab tu tob tu tib tu haub tu saub tu peb tu tob tu nrab tu hlob rau tus yau, tus laus rau tus hluas, tus dab tuag mus rau tus zoo nraug, tus lag ntseg mus rau tus dig muag, tus ceg tawv mus rau tus lov kaus, tus ruam mus rau tus ntse na. Lawv twb yog tus cia siab tshaj plaws rau nej tiag, tab sis mas txhob ua li no, ua li no mas Hmoob Meskas lawv paub zuj zus thiab nej tsis tshua tau noj zuj zus thiab. Tsis yog peb khib khib Hmoob Meskas tsis pab peb, peb yuav tawm tuaj hais os, peb mas peb yog cov tib neeg es ib txwm tsis muaj leej twg ib kub yeej tsis muaj kev cia siab rau peb li na, tab sis peb ho tsis yog cov neeg siv hlwb thiab. Peb muaj li cas peb hais li ntawd, peb yog cov neeg nej hais ntau ces peb muab hais tsawg li xwb, peb tsis yog cov tib neeg tshaj tshaj lus li ub li no. Ho peb kuj tsis yog cov tib neeg siv hlwb tias mus pab tu peb tu nrab tu tob tu tib, peb yog cov tib neeg tias nyob ces pom qhov twg zoo hais ces peb lam muab hais kom tau nrog nej lom zem ib tsaug tsaug thiab. Txhob li ntawd na, li ntawd xwb na. Vim tias koj ua li ntawd mas o npawg, kuv xav tias tsis zoo kiag li os, ua rau kuv tus Coos Vaj no pom na. Yav tas los koj niam hais tias Coos Vaj na yog ib tug tib neeg txom nyem dig muag na, tsim nyog na, nws nyob nws zoo zoo na, cas nws tseem tuaj tawm tsam tus ub tus no tus peb tus nrab na. Yav tas los kuv pab nws li no li no na, es nws tseem tuaj tawm tsam kuv na, lav mas nws ua yuam kev na no. Tab sis qhov ntawd mas vim yog thaum ntawd koj tsis muaj sij hawm ua dab tsi koj thiaj tuaj tawm tsam kuv xwb, tab sis mas zaum no mas o, koj hais kuv ne raug koj tiag ne. Yuam kev deb ne, koj pov lub txim tuag rau ib tug tib neeg lawm lauj. Li no xwb txhob hais ntau ntau, hais ntau ntau los kuv paub tias koj ntshav ntshav siab li thiab, tab sis ntshav siab los ua cas kuj tsis ua cas, ntshav siab ces tshuav twg tsis txaus siab ces hais kuv los yeej tau. Kuv mas kuv yog cov tib neeg nyiam nyiam kom tib neeg hais kuv li tiag. Kuv na yeem hais phem mas yeem zoo, yeem hais phem mas yeem zoo li los kuv na npawg. Nyob zoo dua lawm. สวัสดี bye ครับ สบาย. Ua ib zaug nkauj rau peb mloog no los txawm hu tsis zoo los peb lam mloog ua txoj kev lom zem thiab txoj kev kom peb muaj lub suab luag nyob rau xyoo no na yom. Txuas mus ntxiv rau kuv hu zaug nkauj tias laib zoo li kuv na. Leej twg hu tau peb hu ua ke.